Ke ta pasa, bo ta ambicionista. Nos tur ku tabata den directiva bisa, ok, nos ta bai keriendo ku comercio ta esun ku ta yuda bo. Pasobra nos haña 350 mil florin ku nos a pone pa nos por hinka den e proyecto di carnaval, pero si bo ripara, ora bo gobierno ta bende un producto di marcha di carnaval ku ta mas o menos 60 pico mil, anto ora bo ta tini 10 grupo mas acerca ku bo suma bira 180 mil. Aki aya bo ta organisa evento, mas era Juve Morning ku bai bom, pero ora bo e bai bom, bo tin ku hinka post pa e evento mas grandi, no keda no, no kai atras. Sin lugar a duda, esunnan ku no ta kere nos tini. Tur nos kuentanan, nos tin nos bukinan kla, nos tin tur nos papel, nos detayenan, awor ku nos ta pendiente pa nos aserká. Esunnan ku nos debe, pa nan por bini serka nos, pa nos por laga nan pa firma, inkluso pone riba papel e trabou ku nos nan ta tin ku traha pa nos, nos tambe tin, nos tin un opdracht nan ku nos duna nan. Pa asina ku nos por mustra tambe ku esnan ku nos debe awor en realidat ta hendenan ku a hasi e trabou ku nos debe nan. Kiko tin di berdat den loke ku e kompania di aviashon a duna, anto a kuesa ku den beslag paga otro kos, anto e muchanan ku nan a duna pe mes e plaka no a yega e destinashon. Esaki, kiko tin di berdat esaki? Ba, dia 10 meinta, dia 10 di febrüari meinta, tur korant tabata yen, tur medionan tabata yen ku karnaval di mucha ta grandi, anto hopi ambiente, hopi músika, etc. Ta foi di unda el a bin. Niun mucha no keda para kanti kaminda, niun mucha menos privilegiado no keda para kanti kaminda. Tur hende a partisipá, nos ta sòru pa tur mucha, nos ta hasi hasta kambionan den henter e presentashon di muchanan. Nos ta pone pizza pa e muchanan, nos ta pone pan dushi, nos ta pone transport, nos ta pone muzik, tur kos. Anto e suma ku nos mester haña te awor aki ku nos mester a kubri e gastunan ku no yega. No yega. Ainda e suma no a drenta? E suma no a drenta. Ke men si bo sa ku nos a tene rueda di prensa na yanüari, kaminda nos a publiká tur kos di kompania di aviashon masha bunita mes. Nos a kumpli kabalmente tambe ku tur promoshon, loke nos a duna bèk. Ora nos a hasi tur esakinan, nos a karnaval a pasa, dia 12 nos a bolbe bai InselAir, nos a bai bisa nan e dia ei nos a firma. Kiko bin aden, tabatin manera un before and after. Nan kier a promé nos a manda tur lista di partisipantenan ku ta tin ku partisipá, e gruponan tin ku partisipá. Despues, aparentemente ta tin indikashon ku no ta kandidat hende, ta tin e gruponan ku a tende ku InselAir mester paga algu nan mes a bai InselAir, etcetera. Ma mi por a komprondé esei den un reunion ku mi ta tin. Anto kiko nan a bisa? E ora ei nan ta informá nan kuantu hende bo ta tin. Awor, dikon e koi a bin dilanti? Pasobra e gruponan ku a partisipá, algun di nan si a kumpli manera mester, pasobra nos a bisa 80 florin e mayor ta paga. E 80 florin ku e mayor paga ei, si tin 50 mucha, ta 4.000 florin ta bin aden, esei ta bai destiná pa e kosedó, pa agrupashon musikal, etcetera. Esei nan no a bin aden, so tin algun dje gruponan ku paga mes. Anto mi por menshoná nan na nòmber tambe, nan no a paga mes. Anto esei nan keda bria, anto ki ta pasa? Bo tin un post, for di e post ei nos ta tin ku kue pa nos paga pa karnaval grandi i tiner tambe sigui.